bökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Já, Heimir, 4-2 tapið á heimavelli, hver svona fyrstu hugur? Já, vonbrigði að tapa á heimavelli. Þetta okkar vígi og við viljum helst vinna alla leiki hérna. Þið fá dæmt á móti ykkur víti og rautt spjald, hvað hefur að segja það? Ég ekkert að segja það, ég tjáði mig dóm eftir FH IBVF og síðan búin að vera þvílík brekka, þannig að það er best að ég hafði munni bara að loka. Þegar að Daði Lárusson er kominn inn á svona miðan seinnihálfleikinn, fyrrihálfleikinn segir þá ég lendir hann í hneyksli við Baldur Sigurðsson held ég, þegar hann liggur í gólfinu í nokkur tíma, ég kemur við smá skrekkurum og þannig að sé ertu búin að missa báða markvarðina? Já, það er alveg, það var hægt að segja það, en Daði nú, grjótarður og Daði Lárusson stóð sér mjög vel í þessu leik, kom náttúrulega inn á í verfiðar aðstæður og hann stóð sér vel og hann náttúrulega þarf að spila næsta leik, þannig að hann það fínt fyrir hann að fá að spila núna. Þið eruð einu manni færri í einhverja 8-10 mínútur og þið komið samt í, það náðið samt að skora 2 mörg á þessum tíma, þetta hlýtur að sína grillna karakter? Já, við sýndum mikið karakter eftir að lent nú 2-0 undir. Náðum að jafna leikinn en vorum pínu óskynsamið í þriðja markinu og opnaðist fyrir Óskar. Hefði mátt halda skipulaginn aðeins betur en við getum allavega að tekið það með okkur og við sýndum góðan karakter og spiluðum vel svona löngu köflum í seinna hálfleik. Hvað er þetta að taka þessum leik til að byggja á fyrir næstu umferð? Það er seinna hálfleikurinn að spiluðum vel á löngu köflum og við þurfum að taka það með okkur en á móti kemur við fengum ekki stig. Takk.